Sri Mangal Akulat Ahempu Nisan Jen Alam Kia Putak KSA Dipu District Committee Atumpen Perang Kia Mai Kangi. Dehuri Alang Roya Raya Long Ingnam Rai Komasai Kia Tum Kang Hua Ting Pi Kinep. Sangti hidia long bai kaching ko ajok adima long inut apran kidam lapen inut ahiring tangrak pen aring hu kisu kardom pinigar prime time berta long pen sami mirinan sepi pinia bertang ton pen ajupanik tha kidam tang arkoi ni phai phoning we Sri Mangal Akulat Ahempu asopo Nisan Jen lapen sorlo bang hini atum odlang no kachoklema long KSA atum kangsai dun pupen raikom sai khi ahok he alam pen KSA klem bang atuma phan kinep kang nangji aphan kabor ialong ahem apia po atuma phan ke pasik sak lapen ke ther ke habdam abuthak arkoi ni phai krit trogar ni KSA Dipu District Committee atum pen Dipu Press Club sai hemalong pherang kya mai kangi Bangso pherang kya mai long KSA Dipu District Committee atum pen kaningche ponatengki kiche ke biaso tum dak karbiang long alo beha be park klema men pen odlang no sai ka choklema long karbilo chari asong atum pen kangsai dunang jike arondo bonda non bangke ki claim ki chok chevik abang phwa phan ke raikom sai khimate law and order atum nep ingnang nisi ki chok che long kangsai dun mate case e claim bang phwa tuma phan ki nep kangnang ji pura ahem apia po tuma phan ki pasik sak dama bangke chok che pusi ningji Dagla business claim mamet pen karbing long nang dun pen lason odlang nu nang chok claim mate lason sai lang nu nang chok claim mahut itum karbilo chali asong Dipu District Committee Vice President Paul Terang lapen ke lamdi road ke sala rang kes terang gotum alang tuman hegun long mate nebun long che ka pen lapson kang sai bom mahut la law and order tum police atum bang pen la tum han kiplung mate ahem arit aniwang pasik sagdam aniwang kiridam la tum bang hin bang athom ani sang putuman laso lama putak sini tum kini labang somai ke thalo la sili tum kabilo chale somai hin magi puang tum mangala bang ki che ki biaso tum dak karbana klem hansi ke bang ma mate dak alang no odlang no chekna hansi ke bang La sila puson asai lang no ka choklema bang phwa tum aphan mate Sri Mangal Akulat atum aphan Karbiang Long Autonomous Council pen sitame soda ka kangsai pinangji lapen trading license itame prabjin pen ingthan ponangji pusi ningji kelang nunang bekji kelang nunang ya sai lo lage lahai long bang la sinili chuning ring tu Karbiang Long Autonomous Council tim Karbiang Long phan chuning ring tu labang so Akulat Sri Mangal ko Akulat bang Tom sikot pen immediate ini pina bang bong den la so trading license ing thanangji la pen ke la so dokan ing hab nangji buzi tum ka bilo chale song me chuning dik la pen do thula ke bang jilanga ni ni tum penab do de penab dik kone la bang so Akulat kan hab da mahut jong sini tum siksak dak ma de lo en order tum nil tum hanang pa siksak dum dokok nang kine nang ke theng nang chok dokok kode adai ke Karbiang Long Autonomous Council la pen lo en order tum si adai chi anai News report Karbiang Long Live Kidamtang arkoi chikloni phai kripliani anerlo porphai isira achitim apor malom North Eastern Silunijan Forest Range in charge Pronab Teron Deithor Forest Beat Officer Lawrence Phangchola pen raikom saikhi abitung atum chelang pet pen hum tho magari phanta plang pharohini so se ki plaktang ki pangsom luna thengpi aboi athengpi kineplong Karbiang Long ke Serang Long Aliralon kedopik ahawar long ason ador kedo ahormu arniwang Karbiang Long pen angtan hawar anat ke pon ke Jordan kang hupon non puanta chimit mi pinlang Lason si North Eastern Silunijan Forest Range in charge Pronab Teron Deithor Forest Beat Officer Lawrence Phangcho lalongni ingnam rai komasai khi abitung atum chelang pet pen kang hua thengpi ke plaktang ke pangsom lun po abirta joy pen kiri ka kuruk bom ho chini si Kudam Singnar Arong Along, Dehuri Alang Roya Rayalong, Kang Hua Thengpi ke Plaktang, Kipang Somlut Abu Yang Som, Bogi Pomalapen, Siluka Thengpi, Jet Paruhini Sose, Kineplong. Labangso Thengpi Hitia Long, Ador Sika Lak Hinian Bag Doji, Bonta Kang Huwe Bang Puatuma Pan,
theklong le dera joini nep ingnang ponong le detlo bonta lapuson asai langno ka chokle matuma phan ritali bomsi ingsai pon vek nang kwak puputa ECF pronapteron hinpen thangpon Lipen Batirupi Ponsi Dak Team Civilian Range Armed Personnels Lapen Dolamora Range Pen Deitor Bidu Sir Lawrence Pancho Alang Litumpen Chelansi Holodak Kakurugda Masai Klemilo Lapen Lasso Kakurugda Mahut Bang Militum almost 200 pieces Bogi Puma Lapen Makrisal Highway Kiplak Tang Tingpi Tekam Long Lasso Fit Militum Kadowe Gari Highway Parents Kurisi Holadak Kiplak Tang Tingpi Bang Militum Aksinan Range Lapen Deitor Bidlong Wan itu Lapen Baki Kamban Non Militum Plan Ibon Opson Kadowe Asai Highway Kato ko ikuan baka kibis doji sir. Anil tum non si measurement and ibong la pieces bang di 200 mondoi. Amunin neblong lagi sir. Amunin bang nebi long le laben gari highway thang neblong le sala kepan somtang alang litum ti poni pu ada kethek long si nil tum bang. koila mati pen Samson inti la pen choki hola pen Sonjit Kro Karbing long lai Kidamtang Arkoi ni phai Krit Trogar ni anelo por phai sia por malom Dipu Police Station ke parlo Panbari Railway track along train ke patong penajok inurabang phi apran kidam lapen kidamtang Arkoi ni phai Krit phoning vele thota daldalia hawara long tapang thek the inurabang phua phan train ke patong penajok apran kidam pusi birta longpon birta ke long dona tengke pini Arkoi ni phai Krit Trok anelo por phai sia por malom Dipu Police Station ke parlo Panbari Railway track akung along inurabang phi Tarabanu Artaningkan Phokep Jabar Alia Piso Panbaria Soraphan train ke patonga jok adimalong apran damjuilo Lason si kedamtang Arkoi ni phai Krip honing we Dipu pen daldali a railway along inot pang thek the bang phwa phan setame train ke patonga jok apran damjuilo pusi birta long Bangsolam RPF lapen staff atum arjulong se adimalong humri dampen kithitanga bangar pum hum damsi postmortem asai claim ponopusi ningji Lapendal dali railway along apran ke dama bang phwa phan pang thek the da jok a hemasor nakachiri ji aphan ghonta truck sike pra pho an bi ponpo lasi prabjin pen a hemasor atum kache wang pen kithitang ar pum nakache enji aphan ta RPF in charge moni match pen achini pon স্টেশনৰ পৰা মেমো পাইছিলোঁ যে এনেকা ডিফু দলদলি মাজত মানে এই দলদলি ষ্টেশনৰ ওচৰত এজন আননন পাৰ্সন ৰেলৱে ট্ৰেকৰ বাহিৰত পৰি আছে সেইমতে আমি গ'লোঁ RPF GRP সহ গৈ আমি তাত ডেড বডি উদ্ধাৰ কৰিলোঁ কিন্তু ডেড বডিৰ পৰা আমি কোনো তেখেতৰ নথিপত্ৰ বা মোবাইল আদি যিটোৰ দ্বাৰা তেখেতৰ চিনাক্তকৰণ হ'ব পাৰে তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো বস্তু আমি নাপালোঁ গতিকে সেইজন আননন পাৰ্সন আজি আমি মেজিষ্ট্ৰেটৰ দ্বাৰা তেখেতৰ ইনকুৱেষ্ট কৰিছোঁ আৰু বৰ্তমান PM হ'ব PMৰ পিছত তেখেতক 72 আৱাৰ্ছৰ কাৰণে চিনাক্তৰ কাৰণে আমাৰ মৰগৃহত ৰখা হ'ব গতিকে আপোনালোকৰ ফালৰ পৰাও যদি প্ৰচাৰ মাধ্যমৰ জৰিয়তে তেখেতৰ পৰিয়ালৰ লোকৰ কিবা এটা সম্বেদ উলিয়াব পাৰে বস্তুটো ভাল হ'ব নিউজ ৰিপৰ্ট কাৰ্বি আংলং লাইভ Bokajan Police Station ke parlo angkang National Highway thongke pressure cap atowar sangti hidi tingli janalong bhom kuruani gang sampor phai troxia por malom bai ka chingko ejok adimalong amat inut aprandam jilo lapen inut ahiring tangrak pen areng hu ke supusi berta ripdun long berta kilong dona tenke ihum TVS Apache AS05D 2331 kachingko ejok Bipin Gowala Golaghara sorabang adimalong amat apran damjuilo lapen pang thek inoda bang aring hu ke so ahiring tangrak anlo Bokajan Raikom Saikhia tum adim pali dunsi aring ke so bang aphan Bokajan CAC long ke so paklang ponlo pusi chini dun kachingko ehut majok ta ke thek dun long le dera jok Raikom Saikhia tum penta klardak patini ponlong lelang seta dang plia gari si ke patong tekang ta hai pusi honde pon athe kara long wheel cap achet ke klo tekang long pon pusi honde ponlo Isi kamang humi me alama bangke ahura dak pen arniwang kali setame Dipu DTO pen interceptor camera dokok pen ajok anerlo bangke accident abang masap ing archet asonsi thek ponlong
sita kang ting lote mate ajo lapen adaba por husi accident aphai abang ong chatiti lasilaso interceptor camera atum Kajironga long ason Selonijan pen Lahorijan an anerlo chotkalira ajo nerlo doverasonte mesenji pusi chiroktok aradatum ningje pon apran kiram joyabang phan pini urmiani Diphu Medical College and Hospital along si postmortem aphan siding ponlo pusi berta long pon thu Bokajan pen ananterang Karbiang long lai Nihang Karbi Baptist Association atum kacepatir pipen Saphapani Area Baptist Fellowship angkang Antioch Baptist Church atum Adim Chaksi Hirme Baptist Church lapen Emmanuel Baptist Fellowship atum kacerabdun pen pharoi sira krehini aphong ningkan isek amai pi kedamtang arkoi ni phai krehini pen krepho an mese ningsam chin pen si pachun ponlo Kicheng arni kang sam por phai pho por NKBA amai phu Joseph Hanse pen mai ki do adim ingpu ponsi kardoma mai ching ponlo Mai esek athipi kiripon Galatiang deng pitrok ang deng suhini lahin hin ang hor jinghor pi seroi nang ji po athipi riponsi mai esek than bang atum pen che than che paripon lo Mai esek than bang atum Reverend Dr. Solomon Rongpi Reverend Kamson Rongphar Reverend Dr. Anderson Tokbi lapen NKBA Executive Secretary Reverend Tenson Be atum pen si than pon lo Mai esek Reverend Abraham Taro Reverend Aaron Teron lapen Sangpi Christina Ronghangpi atum pen si Saikula than pon lo Lapen ada bakadom Reverend Sina Lekthe Reverend Unique terang atum pensi ding ponlo Lapen kiro karcho anathu NKBA worship team lapen mai sek lun cheto kilun ponlaki AKBCLF atum pensi parju ponlo Maya long Reverend Dr. Solomon Rongpi pen japonsi akimi bangpho Reverend ke bat pona jai mekalong Reverend Benting Teron Reverend Tenson Be Reverend Kamson Rongphar Reverend Sina Lekthe Reverend Davidson Ingti Reverend Hilson Singnar lapen Reverend KS Ronghatum Chirapdunlo Anelo por phai hinia por pen kiro karcho agirja long Larson Taro pensi mai chipahem phu ponsi kinang sot alam hai hui NKBA Executive Secretary Reverend Tenson Be pensi apor en ponlo Maya long kopai ke mi pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin Chetongdun Anparta EM Mukut Mahanta MEC Pavitra Rongpi Ratsai Klembang Karbiang Long Baptist Convention amai phu Rajeswar Be lapen heroling hiatum Chetongdun Mai ki juta hut arni kangsam por phai phopen girja do ponsi tirikam chunbang welsoning leng pensi kaddu kawe ka Chetongdun atuma phan anta kachuru pajir pon lapen ningke me pen kacherap dun lapen kaprek asai long kacherap kacheto dun atuma phan anta kachuru pajir ponsi misen pen mai pajut ponlo Bokajan pen ananterang Karbiang long lai Nehru Yuva Kendra Diphu Karbiang long Ministry of Youth Affairs and Sports Government of India atum kachepatir pi ponalong dokmoka phongbirik lunseti mungarong along kedo bisokoida club atum cherabdunsi phongbirik higher secondary school pathu aklamalong nini aparman samilangso block ke parlo angkang village cluster level sports meet surihini ra inkora hini pen surihini ra inkora ke thom ke padupon Kidamtang arkoi ni phai kre hini pen ni phai kre pli arni an Nehru Yuva Kendra Diphu Karbiang long pen patir pi ponsi Phongbirik higher secondary pathu aklamalong village cluster level sports meet surihini ra inkora hini pen surihini ra inkora ke thom asai dengpon Bangsolong bisokoida club Phongbirik chirap cheto dunsi ason ke pathu ka chepatia saita dengpon Kachepatia molake 100 meter race, short put, long jump, football, volleyball apen tak of war hai hui henlo. Jungjung kachepate 100 meter race along ke chengsi nong e Raju Lekthe adunthu nong e Sarbong Rongpi lapen ke thomanong e Harmon Taro hin pensi chepalong dunlo. Adunthu jungjung kachepate short put even along ke chengsi nong e Raju Lekthe adunthu nong e Phantom Timung lapen ke thomanong e Jersong Be hin pensi chepalong dunlo. Adunthu long jump kachepatia long ki chengsi nong e Sarkiri Kro adunthu nong e Harmon Taro lapen ki thomanong e Sarbong Rongpi hin pensi chepalong dunlo Football ke pathu kachepatia long ke chengsi nong e Nokjir Club lapen adunthu Eagle Club hin pensi nong e chepalong dunlo Volleyball ke pathu kachepatia long ke chengsi nong e Nokjir Club lapen adunthu Bisokoida Club hin pensi nong e chepalong dunlo
tak of war ke pathu ka chepatia long ke chengsia nong e dokmuka higher secondary school lapen adun thu bisokoi dakla pahin pensi nong e chepalong dunlo biju tiso devasing rongphar lapen dhaniram rongphar alang litum aluhiaman penche tongdun si kithormi riso ejang atu phat misen alam than pajir mi pon lapen alang litum hin pensi pathu long ke haidun akorte atuma phan nong ita pajir pon nong eke pajir amai ingsam jin pen ani kang sam 45 lira achi tim an pajut pon lo dong mukak pen semsing inti karbing long lai Pini Karbi Prime Time Berta ke lapan si kang ton ponik lo.